Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Joseph nga iti agdama kat adda iti pagilyan a Saudi Arabia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti papagayam tayo ada Renato Viray kan Mildred Pio, dita stall 275 kan stall 276, vegetable section relocation, Block 4, Baguio City, Public Market. Kastamoten ti Gutierrez, Rumbawa, Pascual, Pastor, Lagmay kan Bautista family, dita Magsingal, Ilocos Sur, Nampikwan, Nueva Ecija, kan Minusikwan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan. Kastamot ni Alvin Galamgam, dita Mexico, Pampanga, from Mariel Gutierrez. Reynaldo Jose, Nanay Conching kan Tatay Marcelino Dulay, ti Asingan, Pangasinan. Rumbawa kan Ambatali family, datatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel, from Melanie Rumbawa. Lorena family, Shekinah kan Jericho Burabo, kadagiti Real Talk GC, Auntie Reina Bell, Leslie, Isabel Resti kan Jonalyn, di San Rodrigo Purok 3, from Remalin, Lorena. Shout out kada Madeline Milo, Julie, Antoinette Guerrero, Jasmine Rivera, kan Gracious Miel. Aquino kan Taberna family, Tibugay, kan Santa Teresita Cagayan, from Nuvelin Taberna. Belated happy birthday kani Katugangak Magdalena Sugitan, from Juliet Sugitan. Tita Sherry Lou Repoliesa kan Tita Aida Baday, from Gino Generoso.
RK, Noel, Cherry, Fab, ti binalunan kan Jimmy kan Lorena Silva, dita Ibiza, Spain from Leonora Bautista. Belated happy birthday kan ni Ever Dupitas from JR Dupitas ti Cagayan. Pescador family, especially ni Bel Pescador ti Maleng Bantay, Ilocos from Arlene Cartasiano. Leslie May Pasyon kan Anaya Faith Andres from Linda Pasyon. Shout out kada William Bolosan Sr., Edgar Ibana, Diane K. Rolyoda, Natasha Nicole Cabrera kan Nati Agustin. Roy Carlos Fernandez, Milagros Bangal, Mary Grace Banogan, Jomar Kabutahe, Maribel Cortez kan Lynn Anunuevo from Mildred Fernandez. Susan Babati ti Canada, Arlene ti Kuwait kan Power Pop Girls ti Kuwait from Arlene Palentino. Anak ko ada Riza, Richelle Rayner, Noli Jr., Reto Malta family ti Pangasinan kan Annabel Calibuso ti La Union from Noli Reto Malta. Mang Ebeth Buen ti Kalupaan Asinggan Pangasinan from Kier Lubuen. Kasama ti Manuel family ti Pabil Ramon Isabela from Noipi Classic. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Joseph. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, ilingad naklangan itinagan a Joseph. Adak itang agtrab-trabaho dito'y Saudi Arabia kas maysa a construction worker. Manipod na sarakak to YouTube channel yo, kanayo nan apadaanak dagiti uploads yo, tada ito'y ti agserserbi aliw-liwak dito'y pagilian nga ayan ko. Adan asawak manang kat adamutan maysa nga anak mi. Namnamaak manang a makaibati itinapatag nga adal ti pakasaritaak. Isoasapay lakuma, tamapagasatan mo't ama idrama, itinalatak a programa yo. Hello Dana, kumusta kayo? Mawag ka. Talaga kaya't ka makasarita. Talaga nga umawag ak takailiw kayo iti anak ta. Anya di ko na mapagsaritaan ta. Dandanin ti graduation ni Joshua iti elementarya. Makawid ka kadi? Dana, amom no kasano ti gagar kong agawid. Saan mo't mailibakkan ka ti sitwasyon mi dito eh. Nangro na kat kaya ti boss mi amal pa sa dagos ti project mi. Naibagak mo't day takin kan saan aya. Kunak man no nagkinaawatan tan may papan iti dayta abanag. Ngam amom mo't amay sa dayta napatag nga aldaw para iti anak ta. Maminsan la mapasamak dayta. Maawatak Dana. Ngam no pilitak ta agawid. Amangan no mapukawan na kiti trabaho. Kasano tayo langan? Kanayon lakas to yan. Kanayon nga awan ka kadagiti importante nga okasyon. Amumot no hapay nga daak dito yung agtrab-trabaho saan aya. Saan ka di apara kada tayo ti amin nga aramidak? Para kada kayo ti anak ta. Nakasaganak ng agsakripisyo, tapno maipaayan kayo iti nasayat ang masakbayan. Saan laang akwarta tinapatag kada kami, Joseph? Mailiw unayan kan ka ti anak mo. Kat di na pa'y maawatan, no apay akanayon nga awan ka, tunggal adda okasyon iji pagadalan da. Bayam ta kasaritak to ta anak ta. Ipalawag ko kan kuana no apay asa anak ang makaawid. Sige, no isuti ko na. Kat sapay ko mata maawatan na ka ni Joshua. Sapay ko madana. Kat tulungan nak nga agpalawag iti anak ta. Nanang, makaawid ka din ni tatang itong graduation ko iti elementarya? Anak, amumot nga adayo ti pagtrab-trabahuan ni tatang mo. Iso saan kasla ka na makaawid? Kan ado ti trabaho da ita. Ngam nanang, maminsan lang mo't daytoy. Apay nga dagiti kaadalak.
Adan to dagiti parents da. Wan ata dadala ang diti Pilipinas. Ni tatang mo, adda iti ada yung agtrab-trabaho. Tapno maipaay na amin nakasapulam. Napatag ka ni tatang mo, isong ar-aramidan na ti kastoy. Jakmot marik na day tananang. Kasano? Kanahin mo't nga awan no kasapulak. Sana bali, tadaak mo't dito'y Joshua. Siya kunti mangisandi iti amam. Kuma, adan tumot dito ni tatang tunggal ada espesyal nga okasyon. Wan anak ko, mapasamak to dayta. Naira na ngamin nga ado ti trabaho da ita, iso saan ang makabakasyon ni tatang mo. Nga maamom, naragsak ni tatang mo, graduar kan. Agyaman ak nanang. Da kayon to lang arudan kada lola ti dumaray inton graduation ko. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Kumusta ngay? Di tayan mo ita. Nasayat mo't, Nanang. Nga mamuyo mo't tan iti trabahok. Talaga na dagsen. Makabannog mo't tan nadaduma. Amok da ita. Ay, masya nakarudan kan ka. Ay, wan gayam. Nadamag kumot kan ni Dana. Asaan ka kano ang makaawit inton graduation ni Joshua? Wan nga rod, Nanang. Sa anak pa mabaling na agbakasyon. Talip-lipasan mi ti project ti boss mi. Awan pa'y tinapalubusan kada kaming agbakasyon. Naira naamot niya miniti graduation ni Joshua ti kastoy a sitwasyon mi ita. Dagiti saan ang mapakpakadaan na pasama kanak ko. Ang maawatan tumutlaang ni Joshua ti amin. Ubing pa'y ngamin unay. Nanang, Narigat at talaga ti sitwasyon mo anak ko. Sapay adayo ti ayan mo. Kat amok no kasano karigat ti mayadayo iti pamilya. day tangarot ti kahit ko nga ipakawat kadakwada nga agina. Oreng amin ni Dana. Kasta sana makaawat no daduma. Bayamon anak ko. Saan aday ta ti panunutom. Isupay a problema day ta. Saan abale ta maipaay mo amin akasapulan di anak yo. Saan samot nga umdas data para ka ni Dana, Nanang? Isu kumaatin ang runa makaawat. Tapi nalubusan nakakat nga rod nga agabroad. Ay, jakbet maawatan di asawam no daduma. Isu apasensya am laengen baro. Makamu kayo pailangan kadagita aginak, Nanang. Sapay la ko ma, tamaawatan dakto matlaan. Congratulations, anak. Thank you, Nanang. Sa dinutayan ni Lola. Kunak mo yung kadwaya dumaray ti graduation ko, Nanang. Jakon intugot ta mga numaulaw. Agkita kayong tulaangan iti balain ton madamdama. Asin na ngamin ti kadwayo alalaki. Ha? Di nakatugawi jay, oh. Akwa? Ni Tito Manelson dayjay. Kinaduan naklaang dito iskulyo. Asin na day jay alalaki. Gayam ko anak. Naimbag nga rod ta kinaduan nak. Jak ko man naabutan ti graduation mo no saan agapukan kwa na. Ada ngamin jay lugan na nga inusarmi. Kasta ka din, Nanang? Ala, umay ka anak ko. Tamapan tayo agmerienda kada Tito Manelson. I-treat na ka kano ta graduation mo ita.
Bilang kumanang Emmy, talaga narigat ni Mayadayo iti aginak. Taawanak kat nga rod, tunggal adda na patag nga okasyon. Kas kumalaangan iti panagturpos ti anak ko iti elementarya. Saan ngamin nga umdas ti matmatgadak di tapagilyan tayo manang. Iso nga idi adadimtang nga oportunidad, jakon nagpangadwa, kat kinay kayat kon tinagtrabaho dito'y Saudi kas construction worker. Narigat ti trabaho manang, kat saan unay adakkel ti sweldo, ngam uray kaskasano, masupsuportarak ti aginak. Nalagan ti riknak ang nagtrabaho dito'y adayo, tasakbay ti amin, nagsarita kami iti nalapat iti asawa. Kat inyet nagnati malubos na, tapara kat nga rod iti masakbayan ti anak mi. Mayat pa'y mo't ididamo ti sitwasyon mi manang. Ngam dimteng ti gundaway anariknak nga adda nagbaliwan ti asawak. Gayam, kastuyan ti mapaspasamak iti pagilyan tayo. Lola, apingawan pa lang ni Nanang. Rabiin. Ay, ang mga no adala ang inasikaso ni nanang mo, apok. Ngam masansan mo ngawan dito balay. Jak pain masangputan tong galaga po ako di pagkadalan. Di mon panunutan day ta, apok. Basta, panunutam nga ipatpatag nga kaninanang mo. Apay nga roda ka na yung ngawan. Dandan hindi kang payagkita na doa. Amom, apok. Adadagiti banag, adi mo pa'y maawatan ita. Ang dumtang to ti aldaw, ang maawatan matlaang ti amin. Awan lang arodan ni Tatang. Ita, awan manan ni Nanang. Agawid tumatlaang ni nanang mo, apok. Kas nakon-akon, ada siguro importante anapanan na. Iso nga awan pa'y nga aging gaita. Nanang, anda ka dito ni Dana? Di namin sungsumbatan ti cellphone na. Awan pa'y nga rod, anak ko. Itay pa'y nga ururayan mi ka ni Joshua. Nakaturog pa'y ket din ti ubeng. Ni, napnapanan na nga eh. Rabiin. Apa di pa simangpot dita balay? Na mga no adamot importante anapanan na, anak ko. Wano, ang mga no kadwa na dagiti gagayim na. Kasta nga minti ibagbaga na tunggal marabyan nga agawid. Ha? Kaya ti asawan Nanang. Saan lang nga ita mapasamak ti kasta? Nabayagan na manadla daw nga agawid ni Dana? Isaan mo't amasansan, anak ko? Ang kanayon ko apatig maanan, asaan anasaya at ti babae akanayon amarabyan nga agawid. Nang runa kat amudag iti tao nga daka dita abroad. Una Nanang. Anya lang ti ko nang dagiti makamamo kada kami. Anya nga taaya aramidan ni Dana. Sapay berberukan to'y anak yo. Ay ayan na unay ti bagina. Awan kalakan no nga rudan nga amana. Ita, kanayon man matan nga awan ti inana. Sana bali Nanang, takasaritak ni Dana. Barang sungbatan na matan ti cellphone na. Naimbag mo ta na kontak kan Dana. Apay nga itala nga sinungbatam ti awag ko. Hindi pa'y rabi nga awagan ka. Agluklo ko nga min ti cellphone ko. Isojak maawat ti awag mo. Apay aya. Naalam ka din dyan pawit ko?
Wan, naalakon. Inawagan ka din ni Joshua? Saan pa itabisiak ngamin kadagiti kalabas. Iso ajak pa'y nakasarita. Ni inanang ti inawagak. Naira na idea di mo sungsungbatan ti awag ko. Iso anamwak amasansan ka no amarabyan ka nga agawid. Apay dana, sa dino ti papapanam. Kwa. Idi naudi analadawak anagawid. Kinuyog ko ngamin ti kumarek, tadaparikot na. Kinasarasaritak kabayatan ti kaadaki di balayda. Kasta ka di? Di mo nga rod sansanan ti marabyan ni agawid Taur-orayan na ka ni Joshua nga anak ta. Amo mo ta kanayon nakabirukon ta anak ta. Saan mo ta? Naira na laang idi, tada nga rod pagdaldalanan ti kumarek. Alangan mo ta panawak. Kat kasanomatan nga di ubing nga agur-orekan ka. Adamot ni nanang. Dana, sa balilat tamat no si kataadday ti balay amasangpatan di anak ta. Awanak lang arudan dita. Kasta ka pa'y laeng. Kasano laeng ta anak ta? Amumot lagayam nga ibagaday ta. Dana, amom nga daak dito aday yung agtrab-trabaho para iti masakbayan tayo. Iso asikat tinamnamag nga agbaling ni amaken ina ni Joshua, kabayatan ti kaawan ko. Wan ka di. Umawag ka nga agsermon ka mo't lagayam. Saan ka lako man nga imawawag? Alang arudan, tama ka no sa dino pa iti pagturungan ti saritanta. Baliwak to lang ti umawag. Aganad kayo dita. Di mo baybayan ti anak ta. Apay nga takas jemutan ti jarta asawak. Kaslaawan na pulos iiliwan na kanyak. Di na pa'y kinumusta no nasayat mo't lang ti kasasahad ko dito abroad. Umdas kumamot day jay ng mga agas iti bannog ko iti panagtrab-trabaho. Amo na mo ta sana kaskarina nga agawid. Tadyak mo't mabali na basta panawan latan ti trabaho ko dito Saan kumamot aday ti makagapo tap nagpasugnod kanyak. Napagsaritaan mo mo't daytoy. Sakbay nga imayak dito sa Saudi. Amo na narigat ti biag iti Pilipinas. Isa nakigasang gasatak dito Naamu na la kumano kasano kadagsen ti trabaho ko dito Ngaman anusak. Basta makaornongak. Kat adda maipawit ko kadakwada iti Pilipinas. Dagiti na idumduma ajar ti asawak, tunggal awaga, tinanipudan ti atap ko ang nagbaliw ti asawak, manang Emmy. Aginiddanan pa iti panagduadwak, gapu iti naamwak amasansan a panagawid na iti rabii. No pay kasta, ikagkagumaak apunasan ti anyaman a rumusing asaan a nasaya at ariknak, ta ipagpagapuklaangan iti anak mi. Tunggal sungken ti atap ko, ikagumaak a panunuten, adi na kami kabailan a pasakitan ti asawak. Nangro na kanyak, nga adda dito'y adayo nga agsaksakripisyo. Pilpilitek nga iliwliwag ti saan a nasaya at ariknak, tapno maipamaysaklaang ti agtrabaho iti adayo, ngam kumarkarumot gayaman ti sitwasyon ti napanawak a pamilya.
Lola, saan mo na nagawid ni nanang idirabi? Ay, saan nga rod apok? Inururay ko saan mo ta si Mangpat. Nakaturog akpay nga rodon dito isalas, gapo iti kauuray ko kenkwana. Napanan naman nga tan, Lola. Masansan mo tantikas tingar aramidan ni nanang. Malabay am apok, taapaman asumangpat, kasaritak to. Ala, mangan kan, tapnusan ka maladaw iji pagadalan apok. Di kag danag, tasaan ka baybayan. Adaak akanayon ditoy ang mga sikasuken ka, Joshua. Hello, nanang. Pasensya kayo no italaman ng anak kahawagak. Medyo makumikumak namin itikal labas. Ay, nasaya at ay mawag ka anak ko. Masapul nga agsarita ta. Apay, nanang. Ada ka din napasamak? Kumusta ni Joshua? Awan ti rumbang pagdanaga, maipapan ka ni Joshua. Panag ko na, ni Dana nga asawam ti ayan ti pariko. Anya problema, nanang? Sumagmamano nga aldawan asan anagaw awit. Anya? Hijak ka mo no anyan tinapasamak kan kuana. Sapay ka na yun abirukan ni Joshua. Ni, napnapanan na ngayon, nanang. Hijak nga rudam mo anak ko. Sapay adamot nadlaw ko kan kuana. Kadagiti kalabo sa panagsarita may iti cellphone. Kasla, ada ilimlimod na kanyak. Day tamot ti atap ko anak ko. Nang runa kat ada na ibaga kanyak ni Joshua maipapan iti agnagan iti Nelson. Ha? Sino nga Nelson, nanang? Ijak mo, Joseph. Ngam kanayon ka nga iso di kadwa ni Dana. Tunggal mapan na ituludan iti balo ni Joshua iti pagadalan da. Sino nga taday dya lalaki? Naibaga ni Joshua iti na minsan ang nagdamagak agayim kanu ni Dana. Ang mga sa bali mo tantar aramidan ni Dana, nanang. Kaya't ko tagawid. Ngam, masaya nga nak matiti trabaho tito eh. Di ka agdanag anak ko, ta siya kunti makisarita kadkwana. Saan ka kagpampanunot? Laglagi pa nga adayo ti ayan mo. Narigat ti agsakit, tawan mga sikasuken ka dita. Oo, nanang. Di ka agdanag. Kasarita yung man niya agpaiso. Kaya't ko maamuan. Noon niya ti resulta ti panagsarita yo. Joshua anak, urnusam dagiti gamit mo. Sumurot ka kanya. Ha? Sa dino ti papananta, nanang? Awanan ti adupay asaludsod. Mas nasaysaya at tibiyag ta iti lugar a papananta. Diyak kahit ti sumurot, nanang? Diyak kahit panawan ni Lola? Ngam anak, masapul nga aramidon ta daytoy para matlaang kan ka. Papananta ngamin, nanang. Sumurot ta ka ni Tito Nelson? Joshua, saan mo pa'y amaawatan ti amin? Ngam malawlawagan kanto matlaang. Nanang? Apay, adya ti mapaspasamak ditoy. Naimbag man ta nagawid kandana. Lola, isurot na kano ni nanang iti papanan na. Anya, apay, sa dino ti pangipanam iti ubing dana. Awan bibiyang yun nanang. Basta itugot ko ti anak ko iti papanak. Diyak kahit ti sumurot, Lola. Urayik langan ni tatang ditoy. Nangag mo ti imbaga ti anak mo, Dana. Saan mo ang mapilit no di na kayat ti sumurot kan ka? Nanang. Apay, addan surutam asabali a lalaki. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Dana.
Nauma akon iti kastoy abiyag nanang. Kanayon nga awan ni Joseph. Hunda tagtrab-trabaho para kada kayo. Di mo't pinalubusam anag-abroad. Ita, kastakit din di magpagam. Nanang, nagawan abain mo, Dana. Kalpasan ti panagsakripisyo ti asawam, kasta ti subad mo. Ala, pumanaw ka kat saan mo ang mabalin nga isurot ti apok. Mapankan iti kayat mo apapanan. Basta agbati ditoy ni Joshua. Hello, Nanang. Hello, Joseph anak. Adanas ka na maamuam. Anya day ta, Nanang. Okay ka dilang ni Joshua nga anak ko? Wen, anak ko. Awan tirumbang nga pagtanagam ka ni Joshua. Hanggang day titirumbang amaamuam. Nagawid ni Dana kalpasan ti manungal daw adi na panagawid. Umay nasuksukunan ni Joshua. Anya? Apay nga lalaan na ta anak mi. Diyak mo't maawatan anak ko. Kalaat mo't latan di kasi nga inaramid na. Ngam saan apulos asimurot ti anak yo. Kasta ka din, Nanang. Nasayat mo't nga rod. Ngam sa dino kano ti papanan ni Dana. Kunamot ni Joshua nga amangan kanuno sumuroten iti dayja Nelson. Anya? Sumurot iti sabali a lalaki? Isumot ti kuna ni Joshua. Isu kanu dayja lalaki ti kanayon akadwa ni nanang na. Isu nga amangan kanuno isu ti sumurutan na. Anyamot ta ni Dana. Apay na aramid na ti kasta. Sa anak mo't nga may naglanglang ay dito'y Nanang. Ikarkarigatak tagtrabaho para kadakwada ka ni Joshua. Apay. Bala, pagkalmaam ti panunot mo anak ko. Diyak kumapay ibagakan ka. Nga makonsensya akmat. Among mo't adyak kanunungan ti kasi nga aramid ni Dana. Agaramid ak iti pamuspusan tap na makaawid ak Nanang. Kaya't kaapon ka na niya ti inaramid ti asawak. Nas ka na maamuak ti kinapudno. Joshua Pok, apay saan ka pa yan naturog? Kun, apay ngaglulwa ka. Apay akas ti tinapasamak, Lola. Apay apimanaw matin ni Nanang. Pinanawan nakmatin. Apok, amom, adadagiti pasamak asaan tayo ang makontrol. Ngam nagsakit, Lola. Kaslawan matin pamilyag. Di ka agsasao iti kasta, Apok. Ada kami nito'y parakan ka. Mapay pinanawan nak ni Nanang. Saan na ka pinanawan? Ang mga numariribukan laang itatiinam. Maurnos tumot laang ti amin. Ngam, Lola. Kaya't kung anda ko madananang kantatang ko. Wala, Pok. Mapasamak to day ta. Nakasaritak ni tatang mo. Agawid ka no, Apok. Agpay sa Lola. Apay nga talang agawid.
No kaano ngawan matan ni nanang? Agawid, tapno maurnos motla ang tiriribok ti pamilyayo, Joshua. Ang pangperukan tayo ikan ni nanang, Lola. Ay makabunton di tatang mo iti dayta. Ikararag mo ang maurnos motla ang ti pamilyayo, apok. Lola. Sapay lang kung matagkikita kami tumutlaan ka na nanang kantatang. Magmamanon nga aldaw asap sa pulom ni Dana, sipod na kaawid ka anak ko. Anya nga iti resulta ti panagsapsapul mo. Jack, nasarakan ni Dana nanang. Nga madanaalak ng impormasyon. Anya day ta anak ko. Talaga si Muruto ni Dana iti sa bali a lalaki. Anya? Kumpirmado day ta nanang. Tasaan lang na may sa ataw ti makapanagnak. No di kat adudan. Anya mo tan ni Dana. Di man lang panunot mo tan. Napadpatagkat din kan ko na ti bukod na pagragsakan. Ngamda kayo iti mismo nga anak na. Oray no di naklat ako man pinanunot nanang. Oray pagpagapo na lat ako man ita anak mi. Ngam saan? Taos to tinay bagayo. Tila ang bukod na pagragsakan tinapatagkan ko ana. Awan na pulos ti patag ti anak mi kan ko ana. Awan na pulos, nanang. Kagumaak nga impamuspusan tinagawid iti daydi akan nito manang Emmy, tabarang konak no maurnos ko pa iti amin kat maisalbar ko ti pamilyami ngam napaayak. Nagsakit daydi apagteng. Naimbaglakit din ta saan ana ikuyog ni Dana ti anak mi. Tano na pasamak ti kasta. Jaklakit din ammo no anya ti pagbanagak. Ti may sapay ang nagrigatak iti daydi akan nito kat no kasano nga ipalawag ko iti anak ko ama sapol nga agsubliak matlaeng dito abroad tapno mangged kat maipaay ko ti amin akasapulan na. Naimbaglaengen ta nasaririt ni Joshua kat iti kasjay ang naganos nga edad na ininot ang naipakaawat ko kankwana ti amin iso ang nakasubliak matlaeng dito'y Saudi. Dandanimot ket di malpas ti kontratak dito'y manang ket ag for good akon dita Pilipinas taumdas meten ti urnong ko
para itinapintas ang masakbayan ti anak ko. No sa dino man ti ayan ita ti asawak, sapay lakumata naragsaklat ta, itilaksid ti inaramid na kada kami iti anak na. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Joseph. Pagayam ko a Joseph, mariknak no anya ti riknam, gapo iti napasamak, ngamdayawag ti kinatibkar mo pagayam ko. Saan asinsinan ti napasamak, nang runak at naganus paylaeng ti edad ti anakyo. Ngam gapo iti napanagnakak a kinatibkar mo pagayam ko, mamati ak akabaalam nga isakad ti panagbiagyo iti anak mo, aging gaamagunod na tinarimat a masakbayan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.